Halleluiah. Kong pai masak in ah, mi biakinn zangin sound system te zong amau a teng kawm lo ahih manin ah, ei a te puan gual tawm net nut in ah, a iang tu in ah, eima biakinn sungah ama min hong phatsak i biak Topa Pasian in ah minthanna pahtawinate tang ta hen. Halleluiah. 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 Tutung pen Topa deihna, Topan deih hi cih mate. Tua nung nipi a i ot ziahziah Topan deih hi a cih bangin tutung kong paina uh zong Topan deih hi hi lian. A taktakin ah, ei Columbus te ading pen hun kisuai lo maw. In tuni pen Charlotte ka tun ni ding uh hi in ah, siapa na hong hopih in ah, sia khat vei hong sik lai peuhmah dih ve ci in ah, hong cih ciangin ah, sia ut veng in cih teng tawh ka hun lam nawn kei ven kici cih kawmin bang le bang le, nipi kal beek a cih ciangin ah, ka lungsim ah Pasian deihna om hi cih hong kilawh ciangin Charlotte te kiangah Noah sani pen Columbus te pia ding hi hang ka cih leh, amau zong ka laisai sia ko biakinn bang kawm kei khin tai ve hong ci in ah, tua le sani ni na nolh kik un la, cin zing ciang pen ken hi a hun zang ding i man phet a, motor start ding ah vilsa a zan a zan a Charlotte ciang tai ding in ah, khuavak pawl a tung ding, ihmu man lo khat a, nipi ni hun nih zang leuleu ding thawh kik ni maw. Tua hi in ahih teh le zing ciang bang i om tek lel le kikhawm baih lel leng. Tua hi le ko ka zan pai ung tomtuam ding maw. Tua hi in ah hih pen Charlotte te ading tawmkhat gukawm a, hih taka nasepna hi in ah, Pasian in ah tutungin note sung panin thupha a piak nop mite om hi cih pen tel ngiat ka hih ciangin ah hong pai hi in ah, tutung ka khualzinna pen zing ciang a tamzaw teci pang zaw ni in ah, Pasian in ah Zomi movie bawl ding sawl in, Topa hong tonpihna pen a lamdang lua ahi na. America leitang kong sikin dollar 200 tawh hong tung. A iangin pen tu in ah dollar 60,000 val, Kawl sum in ah teng 800 kizang hi cih ka sum kem nun maw, hih movie adingin. In Pasian in tua movie pen tun a zaih hong zosak phitphet in ah, a edit ding bel inn lamah hih ding hi in cin dam a sep ding hi in ah, tua zo in ah gospel hong pai movie ka sep kawm nangawn un ah Pasian in ah khanlawhna hong piangsak mawk ahi ve. Topa hong tonpihna a lamdang maw, tua hi in ah movie zaih ding a field khat le khat kikal ka painate ah khat pa bang online a sermon na ngai ing sia aw, Topa in hong lawng hi ci kap kei mawk, ko la video zaih ding mun khat le mun khat kawm kei hi in, mawtaw sungah thu ngetsak kei cih bang. Tutung zong hih lamah a gospel a kong pai ciang zong Fort Worth ah a kileh in ah paito, nitak kikhopna khat neihpih in tuate kileh kik ding hi in ah, khuamial ma inn khat le khat kikal ka vak laitakin amau Mali ta din pen zingsang lam hi ta mawk ding ahi ve. Khuavak kuan maw. Khat pan pen innsung buaina tuamtuam hang a, sia aw kei pen tu in ah a si ta ding, kei le kei kithat ding a khensat ta hing ci mawk. Phung hong selh lian na khawl in, tua banga sih ziauziau ding hi lo hi. Leitungah nang piang kik kha nawn lo ding hi teh. Nuntakna pen baihlam ngaihsut kei in cin Pasian kammal tawh tha pia in ah, hoihtakin ah thu ngetsak in amah zong khitui luangin ah kikhel lianin a denteh a Facebook ah khat hong post in ah bang gen hiam cih leh kei pen tuni a kei le kei kithat lian ding ci-a ka khensat pen siapa tungtawn in ah nuntakna man Jesu hong theihsak manin ah tun pen kei nuntakna thak upna man tawh nungta ta hing ci in ah a kha la kiman, a nuntakna la kiman ahi na. America kam kawmin zong Mali lam khate zong Pasian hong mansak in ah ka tuntunna uh ah khanlawhna piangin a gim bel gim mahmah. Kong tun a kipan i movie ading a script gelh in ah zan hak to pah ngekngek video a zaihte zong zan hah hong kizom to, a crusade te zong tua bang hi in ah nung bang Indianapolis ah ka hun zatna khat pen gim kisa pian ka hih ciang, tuni ki-apna border mining ci-in ah tawpna thu ka ngelh leh a mipite in hong nohset teh kapsang pai mawk uh. Tua ciangah kei gim kei tawl cih sangin Pasian in ka mipihte adingin hong zang nuam hi maw ka hih teh ci-in ah a kik a kipan pen a ki-apna zong zom suak in ah, tun zong hih lai munah siapa in hong sap ciangin ka taksa a gim mahmah hang hih lai mun a te adingin ah Pasian in a deih nam hi maw ka hih teh ci-in ah tua tawh hong pai ngiat hi-in ah, tuni a i Topa hong sihna phawk kik ni, siapa khut tung pan nekkhawm i nekkhak zong i vekpi in hampha, kei zong hampha kisa ing. Ka khualzin sawt in ah, kha nga sung bang nekkhawm ni kha lo a kawi vakvak ka hih ciangin mate, hih takah tuni a tua tawh hong kituah kik zong nakpi takin ah lungdam, Sia Lianpu tegel tawh zong ka kituah khak ka lungdam mate. Lianpu, sia ahi Lianpu nih tektek tawh kituah nang zong a baih lo hi ve maw. Ka hi-in ah, siapa khat in bel a mi lian in ah tu-in ah kimu kha hang ei ci hi a, India pan a hong pai i siapa maw. In ah na khuapi paupi dawta Lianpu pen mu zo pha kei nu cin ka phung neu luan mate. Hih taka Sia Do Khup tawh sun sia a ne pheuphau pa hi ve. Tua hi-in ah love gift tampipi na na piak ding uh. A hang pen amah a love gift zong a hong paipai lo in, hih pen bangzah kigim hiam cih leh mawtaw khawng cycle khawng om nai lo tua hun lai-a. Vongmual pai ding pen Kawlpi pana tui ngo dungzui a hausapi kawm khawng a lut to a, khe tawh kipai in ah tua hausapi kim tengah gilkial lota tui dawn nang lam loih ciah gua sat tan in ah, hih ka dawnnate uh pen hai na sak khak uh leh gothei tawh tui kidawn sun an nek nading a hai ding om lo ahih ciah. Tua hi in ah ngasa keu pawlkhat nga kap uh kaih ciah, nga kap in ah tuate hai gam in gilkial lua ciah lampi ah ne in ah, Vongmual pen zan 12 khit lama tung pan in sial khat hong na go in ah kine zo lo. Kei bang tung in ah lupna lum suak in, Sia Lianpu in a ne kha diam ka tangval uh a hat zaw deuh, a gim hak teng, tua teng thum le li khawng in tua sial hong kigawh pen ne bekin numei teng le kei bang a sial gawh peuhmah kine zo in nawn lo, tun phet a lupna koi tak ci a, a kilum lian in ah mawtawte cycle te om lo tua hun lai in maw, tuma kum 20 val lai ahi ve. Tua hi in ah tua lai pek a Khitui Gospel ang pai khe tawh eima cawpui ei pua kipai phenphen hun lai hi in ah, CCOC lai a kipan Khitui Gospel a banban ah amah na a sempa khat hi in ah, i gam a ding in ah a phua kha a pia mahmah khat hi in, zong hong sihpih ngam ahi ve hih pan maw. Biakinn neu ahih cianga biakinn a nung kihong khian mandat kilamsuak. Kikhop manin ka ciah deuhdeuh leh, ka team uh a nuampi Kha Siangtho in kap pai lian, kha gal do diam ahih cia kap kilimkhuk. Sia Lianpu in ah thupha pia in, ken a ngak kawma pulpit ah keyboard tum. Tua le lawmte, i sanggam lai piante hong vua nuam a, amau a baihsam linlen ahih lam a Kha Siangtho in hong hilh ahih cia tua gal kido na hi ta. Ka tangval uh a hat zaw deuh ding tengin lang ciahsan khin. Tua cianga i lawmte David le Goliath Salmon dana a ngol mahmah khat le a neu mahmah khat hong pai. Temta puasa biakinn sungah hong lut zukam namsa. Kei keyboard tumpa kiang pai, kei hong vua nuam uh hi ta. Kei zong pen a lungsim uh hoih lo hi cih thei kai cia, na en se lo in kei nasep mah semin a keyboard na tumtum. Tua le hong phin nang mahmah om lo, i mawhna mahmah om lo hi mawk ai cia. Mawk vuak theih cih lam lo. Ngaihsunsun un ah a tawpnate bang tawh phin hiam cih leh, Lang Do Khup, bang dia thu na genteh na khe khai langlang se ci. Amah i mawhna mahmah om lo hi sam a cia hong vuak lo buang a, vuak theih nang a zonzon ciang uh a tua mu hi ta. Ei zong a tua lam pan mah na kikhang lian to na hi zel in ah, na kheltat pian veve cia amau a Jesu zadah gige ahih lam pen theih cihciat kaih cianga, kei zong na pau kei lelleng ahi ding pen Aw, tua maw, Jesu thu ka gen cianga tha ngah luana a khaito langlang kai ve. Ka cih leh tua na Jesu zawl tai hi khong ci gawp ta. Hong hang kei, zukam namsa. Tua le na khuapih pau hong lengto. Jesu la thei, Pau Cin Hau la thei, nang gen kul kei hong ci to le lai hi tai pa. A khut tum zial sang lengto biakinn sungah. Tua cia biakinn sungah yang ang khau pai pian tai cia ken pai, pai, pai. I vekin a pusuak ding, a nuampi a tuk pen zong tho thei tai cia. Pusuak ding, hih pen Pasian ka biakna inn sung uh hi na, tua banga zukam namsa om nang hi lo. Paikhia ding ci ka paikhiatpih le amau a khuazang piang pai na hi tai na. Tua a mandat konga ka pusuah lian uh le mandat zawlte dokkhia, singkhua tong sat dia hong ngim timtem. Kha Siangtho na hunte na gen ding hong hilh ding hi a cih dana. Pasian man i gen ding hong hilh lai cia he het lo un, he het lo lelin a ken bangci dawn ka hiam cih le, nong sa nop un nong sa tu, ko zong kum tampi tua dan ka hih khit ciang uh a cimta a na khawl hi ung ei ka cih leh hong sat lo bilbel. Ko zong molh tum mah na tawitawi a na cimta hi ung ci hi tiah. A zingte ganzonga gamla ka pai le tua hong dawt sawmna temta pen gamla ka mangsakin, aman zong lamdang sa kei ci ve tua pan maw. Tua pen hun hong paipai inah Pasian mite na it zo kei zongun bawlsia lo din kizo leuteh. Tuate tulai pen Pasian nasemte a sum taw a an taw ang pai cih khawng neta a gelhgelhte lakah kihel lo ding. No na kiphasak pian ta na cia tuna khatkhat ang kisam kik pawl hong om in Pasian in warning hong pia tai ve. Pasian nasemte puktawkna khawng cin na ut ut uh pau vial na ih ciang uh a tun na dip hong kuaina. Tua a na pil nai keu le pen a uang zaw khat hong pai le pen tun gamdangte gam ang lut ziahziah inah ko kansaute bang Japante khawng tawh kikawi in man kizai inah Facebook khop post inah gamdangte tan kipha lel ci lel unah tua khawng a kisuah ta hin. A Japante a Mangkangte cih pen a ko gamdawnte dong hong pai ta hi inah a taktakin refugee taktak hi maw hi lo cih a sit dingin kumpi khat hong khangin a khuate kua va kan un ci leh na inn vengte dong ding. Na nu na pate zong om lai-a nang bang hanga hi takah hong kici leh a khauh zong kisit thei lai ve. A taktakah a refugee sen a mi khat zong om lo. Ei tua na ngah uh hamphatna khansa khuan a ngahte pen om lai leh thau tawh kikap lum dingte, a innte mei tawh kihalte, tuate i a khua om thei nawn lo, khuazang a kihal tumte i khansa khuan pen en hiah a na hi thiat hin tua pen Pasian hong bawlsak hehpihna i lam thei dinah ut ut a mawk pau lo ding. A mawk pau zaw deuh thei ding pen kuate hiam cih leh Zangkong pana tawfel phi inah ong ngiat inah tua cia interview tawh naingan cia pi ngiat aw ten dinga ama sum tawh a pai visa man taka om liuleute pen a ut ut a pau zong phadawm zaw deuh aina. A ei zong hehpihna tawh hong kipuak lelte pawl pen zawngin ama tawh kheng thei lo a mi a ko a cihte pawl dan hi inah mi khawng mawhsak mawkmawk lo ding. Tua hi inah kong deihsakna a hang pen lauhuai ei ve. Bang hanga lauhuai hiam cih leh hong thum kik lote bel kigen ngam lo maw. Tuma kum 30 lai-a khua khat va pai kai ve. Dawi bia innkuan khat a teeknu cina, a monu cina thu ka ngetsak leh a teekpi dawi thoih dia tui lui khin khat amau a kithoih lo dinga kiging aih cianga a pusa bia hi in a teekpi in ka lianga hong man in innkang sawn khia ai ve. Kei heh het lo kai ve, tu dong gen in mi nui zaizai lel in ka sungah kei heh lo. Ahi hang tua zawh kum 20 a phak dektakte ka khua uah crusade khat om in tuang kisam tua ka va pai leh a suan a khak tenah vok khat hong go ngiat ai ve. Sia aw, ko khua khawng lang pha zo nawn lo ding na hih manin na khua ciah ding cih ka zak ciangun hong delh hi ung. A hang pen ka inn sung panun ka pi inah innkang sawnkhiat thaman inah tua thu na ngetsak ka nu la si, ka pa la si, ka sanggam teng la si inah inn gam theih tuak mawk ungin ko nupa om lai ka hih ciangunah ka cidam ka khansau nang uh thu nong ngetsak ding uh ta, ko khuata khawng lang sik zo nawn lo na hih teh cia na khua uh hong delh hi ung cin vok hong go ngiat. I mawk ai ve. Mawhsutna. Tua cianga Ka pianthak tunga a khua maw va pai in tawng lam a kici khat. A sanggamnute khawng kam tuam a pau cia heh mawk in ah hong thah sawm khat om ahi ve. A sanggamnu bang haisa lua cia, mihainu, tua na paute na theih kei leh dawi pau, dawi pau ahi ci in ah. Tua a sanggamnu pen a dawn dan siam sang, Kha Siangtho man hilh hi ding ahi ve. Heh dawn se lo in, u, a dawi a kau zaw thei khang in, a nuam ve maw, dedet mai, ci bilbil. Heh lua cia kei hong thah sawm kei, tuma kum 30 hun mai ve. Pasian pen i langpan a thakhat a kikamsia lo ahih ciang mite in ah thei pakpak lo ahi ve. A daupai zaw hi pan ahi ve. Kei hong dawt sawm khit teh, tua lai-a gamdang hun hi nai lo in ah, India galkap tum hun ahi ve. Tuate mihau ahi ve, tua hun a. Nungakte in India galkapte bek a deih hun ahi ve. Tua hi in ah, hong dawt sawm, hong thah sawm kei a, a daupai tektek phot ahi ve. Galkap khawng lut, khasum sang zihziah. Ahi hang, a pension ma deuhte bang piang hiam cih leh, India gam tawng lam, sehnel gam lam ngai in ah, tua taka sehnel gam keu lakpi a, India galkapte tawh thau pua pai demdem pen, a khua uh ka pai lai uh a ka thugente ka lasakte uh Pasian in a bil a hong kik ci mawk ahi ve. Music khawng ging la khawng kisa sia do khup khawng thu gen gawp ahih ciang, tua sehnel gam a om thei lo ngaih lua ahih ciang ka late, a galkappihte kiang, tua la kisate na za un ah a cih teh, ka late in sehnel lak a kuan la sa lai zang ding ci. Amah bekin za na hi dan in, India galkap zato teng a kilakin dam zo lo ahih ciang a, miracle board tawh pension ngiat. A tua a bil hang a, tua thu kigen la kisa teng bek za hi ta, a dang za thei lo. Tua tawh India kumpi in pension pian hong ciahsuk in Lamka tung. Lamka tun teh, a tanaute in ah thungen theite kiang a paipih in, tua thungente in ah, nang pen Pasian kha taih in ah, Pasian kha nial, Pasian nasemte kha sisak na hih ciang Topa in dan hong pia hi in ah, siavuan tawh na kibawl a dam ngei kei ni cin, piangthak le teh dam ni teh cin, tua thu na ngetsak un na dam in ah, na piangthak ahih ciang veng lian dam, tua a damte lau tetek pan. Lau tetek ahih ciang a, tua pa zong tua phaisatte vok hong gawh ni mah a, a khua pan, Khuaivum pan hong pai ka khua uah. Tua takah amah zong zingsang a mawng sut. Sia aw, hun khat lai-a tem khawng kong lah pen hong ni tun lo napi in a kum 10 hong paite pen galkap sem thei lo liang in ah nam mawk ing in, tua kipan ka daupai nang thupha hong pia in ci in ah thupha piak ahi ve. Tua teng tawh ciahsuk Kawlpi tung. Ka tun khit a sawt lo a tua ka zatlan uh, Vongmual zatlan hong kipan leuleu. Tedim a sangsia a sem, a piangthak kha mi Vongmualte. Tua nu in ah blanket khat pua hong pai. Sia aw, ka khua uh pen kamsia ngiat hi. No nunga kipan Pasian mite hong bawlsia kha ka hih man un ah ka khua uh a kamsia ngiat hi in ah. Ka khuapihte lah amau i biakna kibang lo lai pian hi mawk in hong thum ngei lo dih teh, amau tanga kei hong thum hing cin blanket khat puak in hong pai. Mawhsut bekbek thum bang kizom kei ahih ciang a koici dam lo phial ding ka hih maw bang maw cih phial zezen a, a lungkham huai liang a mawng sut. Hun hong paipai in ah i GB ciang a, a khua cim ahih ciang a khuazang a Tedim ah hong lal in ah, Khitui Gospel Team pan a inn suan a amau le Thenzangte blanket khat tek va pian tua lo zong, Sente huhna, Korea te huhna, Manlia lawmte tawh ki-in ah, ken a mawkna na pua zo ning, mawtaw nei ing ka ci ciang i mawtawpi tawh Tedim ah a mawkna va pua to in ah, tua teng khawng thum vei li vei ka va hawm ciang a, nupi khat om thei nawn lo ahih ciang Vongmualte nupi khat a lungdam lo peuhmah ahih ciang, sia aw, siang gen ni ci leng bel, ko bel na galte hi khong a maw taw hong ci mawk. A lai sai, ken gal nei lo, lawm bek nei. Jesu Khrist sungah gal cih bang om lo ci ngiat ka hi ve. Halleluiah. Tua hi in ah, Sia Lian Pu i cih pen tua hun lai-a tem khawng tawh hong kikawi delh lai-a hong nang kei hi amah. Tua hi in tuni America ka kimuh kik thei uh pen, ka lungdam, Topa hoihsa ing. In tua khempeuh zong tuni a Good Friday i dawn tuni hun a, tuma kum 2000 val lai-a tuni hun khat a ei a dinga hong sipa hang mate na khempeuh tua ahih manin tuni zong tua ei a dinga hong sipa i hong sepsak hehpihna hamphatna thute tua kikum in ah thungetkhopna ki-apna hoihtakin nei ding hang a, Topa in ah i vekpi in ah a lunggulh khempeuh ading thupha hong pia ding hi. Ai le thungetna nei masa ni. Itna a dim vanglian kong biak ka Pa ka Pasian aw, tuni-in nangmah hong itna tapa khat na neihsun nong piakna thu hih lai munah pulak le genkhia thei ding le tua tapa hanga ka ngah uh hamphatna khempeuh tuni-in nangma kiang pan a ngah dingin mihing hih zah nong kaihkhop manin nangma tungah lungdamna hong ko ung. Tuni-a nong sepsak in ah lian lua ahih manin tua a lian hehpihna ngai-in ah kha dam lote in kha damna ngai-in, taksa dam lote in taksa damna ngai-in ah, lungzuang khuangai dah le kapte in lungdam kipahna a ngah nadingin na nasepna lamdang tuni-in kote tungah hong kilangsak ngiat ta in. Mi kim hong lawng ngiat ta in Topa. Na Kha Siangtho in hong lawng kim ciat ta in. Jesu Khrist min tawh thu kong ngen hi, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Na lunggulh mahmah uh leh tuni le zing ciang nih vei hoih taka thu i ngetkhop nang om in Pasian thupha hong pia ding. Pipi hong ding dih lo. Lungdam hi. Amah Tulsate drama siapa maw. Ina amah zong khangno ahih manin leitung nopsakna bangtan hiam hun na zang. Nikum kong pai in ah Faris biakinn pan piangthakin tua kipan siangtho takin nungta in ah Pasian in zang in ah amau group drama zong lak kawikawi in a group in ah gospel zong a pai kawikawi tu in ah Pasian mizat khat a suak hi in ah tu tunga Hollywood te tawh i sepkhop Zomi movie nasep nang om ciangin thu ngen ngen in Topa kua tawh sem ding ka hiam cih ciangin ah na tapa pa mah tawh sem in a cih manin amah pen i menta dinga a kitel ngiat maw. Tu tunga i thangno hong sepsak hi in ah kha lama tate hi ngiat in ni i awp ni ta a zaih cih khawng tawh kizozo ding nasep hi luai cianga i minam bup le Topa adingin i zatlan pen biakna zatlan hi ngiat ahih tawh kizui in ah bang le bang le Topa hong deih ahih leh ci-in ah a nasep khawl ngiat hi ziau ahi ve. Tua hi in ah ka ciah masiah kithuah lai vet ni, ka ciah khit teh nasep hoih mu ni ci ci-a tua hong kithuah hi in ah kha lama tate amah zong nunga kong pai hi taka tua i hun zat ding mah bangin ah hun top cik khat Faris-ah nitak khat a kizang ziau hun sungah Jesu tawh kimu siatna khempeuh pan tu in ah Pasian mizatpa le i nambup adingin Pasian in i menta khat dia hong koihsak khangnote Jesu kiang a tun ding a siamnate Topa in hong zatsak hi in ah no zong na lunggulh nak uh leh ni nih bek i cih hangin Topa in ah note lak pan zong Pasian mizat ding hong khangsak ding hi. Lawm do nang. Lungdam hi. Amah kong pai masak no kiang zong kong pai tungin ah Atlanta ah a om lai hi in ah tua taka amau ZCC pawlpi ah nipi ni zingsang khat bekbek ka hun zatna kha kibuai in pawlpi upa a sep laitak ling ziahziah in Topa kha in a mat teh tua kipan Topa tawh lamton khawmin nikum panin ah Topa adingin kipumpiak dingin khensatin a nasep khawlin gospel a na paipai hi in ah tu tunga kei kong pai ciangin ah movie nasepna zong thatang mahmah a hong huh ding a mawtaw tawh ka kisapna khempeuh hong pua in ah a kisam khempeuh hong vaihawmpih banah tu ka zinna khempeuh mawtaw hong hawlsak ka ciah dong mate hong zui ding hi in ah amau tegel bang zong tu tunga kong pai mah bangin hun tomcik khat ka va zatna sung pana Pasian in ah a telte tu in ah Pasian mizatte a suak hi in ah no teng zong tuni in ah lunggulhna tawh na ngak nak uh leh mate Pasian in na hong sem ding. America kong paite hun a tom mahmah hang hoih taka kiapte Pasian thupha pia hi ve. Tutung state dangah i movie bawl nading khualzin nang amte mawtaw kisam ko lah zingsang nai 3 dong video zaih hi mawk ahi ve. Tua ciah tawm ve, nai 3 sung ihmu ding tuate tho ding mawtaw kisam zingte khualzin nang hi ta maw. Ka lup ding ciangin ah Gobel siamte in ah mawtaw gol khat nei cih zak ahi cia Pakhai a makaipa laikhak kai ve. Message koih. Kei tawm ve, nai 3 sung ka ihmut kul. Zingsang ka thawh teh ka et theih dingin ah na mawtaw zang nuam ing, a hih theih le a hih theih loh message na koihsak in. Tua teng tawh kei nai 3 sung ihmu. Ka khanlohte ka et le bang lai na kigelh hiam cih leh, Sia aw, na zat nop bangin zang in. Nungkum nong pai-a Faris biakinn pana kei zong a piangthak, ka pianthak teh gospel group khat phuan in, tua a gospel siam group khat phuan un ah mawtaw zong nei uh ahi ve. Tua hi in ah na tate hing, na tate mawtaw zang dih lel in ah suakta takin ah zang in ci in ah. America kong pai teh tom cikcik pawlpi khat ah hun kizang ahi hang Pasian in a gah namsak mahmah hi ve. Halleluiah. A diakin zong tu laitak pen leitung bup ah khangnote khanlawh hun, khangnote Pasian in a zat nop hun hi. Tua ahih manin ah tuni a hong pai Pasian tanu tapate zong hih i Topa kammal tungtawnin tha la in ah na nuntakna uh Topa in hong laih ding ahih manin ah lunggulhna tawh a ngak ciat dingin Topa in thupha hong pia hen. Tua ciangin mihon khempeuh kiko a, amah that in, Barabbas hong khahsak in a ci uh hi. Barabbas pen khua sungah mi a buaisakna hang le mi a thahna hangin thong sungah a kikhum ahi hi. Tuni-a Good Friday i bawlna, tuni in Jesu in ah a gupkhiat masak penpen kua hiam cih leh mi a buaisak den pa ci mawk ahi ve. Halleluiah. Mi a buaisak den bek hi lo, mi a that pa. Khuasung buaisak den, u le nau sung buaisak den, pawlpi buaisak den, nupa kal buaisak den, mi nawngkai pa. Nang le kei hong gup ma, leitung mi dangdangte a gup ma-in a gupkhiat masak penpen pa pen kua hiam cih leh siampite hi kei, Farisaite hi kei, laitheite hi kei, Lai Siangtho siamte hi zenzen kei. Jesu in a sih ma nangawna a gupkhiat masak penpen pa pen khuasung a buaisak pa hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni a nang a dinga a sipa in a gupkhiat masak penpen mi that pa ahih kei leh khuasung a buaisak pa, a buaisak nu hi. Na nuntakna sia kha ding, hoih lohna tawh kidim kha ding. A hiang tuni-a Good Friday bawla, ama sihna phawkna bawla nekkhawm ne a hih hun i zatna, i Topa in ah nasep hong kipat, gupkhiat nasep a kipat masak penpen a gupkhiat pa pen mi a buaisak pa ci mawk ahi ve. Tua Jesu dan ahih manin na mai uh a ding pan ah hiah thu gen thei hi. Hih pa zong mi a buaisak pa hi. Mi hoih lo pa hi. A hiangin mi a buaisakte a gumkhia pa Jesu a nuntak manin, halleluiah, tua Jesu hangin Barabbas bek hi lo, mi buaisak langdo khupa kipan mi buaisak a dang tampite in Jesu a muh manin, halleluiah, tun kalkik ciangin Atlanta ah hun va zang ding hi. Bangci bangin hong kisam hiam cih leh, Pa aw, kei pawlpi a pel lo hun nong zat kul hi. Na tapa pastor sepna pawlpi, na tapa PhD sinna pawlpi khua ah crusade nong bawl kul hi cih message tawh hong kisam ahi ve. 93 kum Lamzang a zukham a khangno tatvak teng adingin hih lungdamna thu va gen ing a, tua tak a khangno tampi a kikhelte tun a innkuan un scholarship tawh Atlanta PhD sin in ah hong tung ta in ah pawlpi laizom pawlpi kem ahih manin tua tak ah crusade bawl dia hong kisam hi. Ute naute, i Jesu pen i haina Jesu hi lo. Lampi a zukham a lualua ding kim lai PhD khawng hong sinsak Jesu ahi ve. Tun kha lama tate pen i nasep zawh kum 30 bang pha ta cia India lama zong hi lama zong mipil tampi, doctor ciang a zo, siavuan a suak, engineering a suak, ulian a suak, mi tampi, kumpi nasem tampi, Pasian nasem tampi a om hi ta. I Jesu pen khuasung a buaisakte mi manpha a suaksak Jesu hi ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. A dang dang teng a kigupkhiat ma-in mithatpa, khuasung a buaisak den keipa Jesu hangin thong panin ah ciah viauviau mawk ahi ve. Tua Jesu mi a buaisakte, mi a nawngkaisakte a gumkhiapa hi. Na innkuan buaina, na pasal zu khamkham, thu ngetpih den dinga hong bawlsak ding. Indianapolis a ka zinte uh, Do Nang lawmpa, Do Nang tawh amau Malaysia a dingkil lama mawtaw hawl pawl, khasum tam sang, a tui zong a tam dawn pawl uh ahih cianga leitung nuam a sa hi ve. A iang kei lian in counseling pia kha lo. A ianga i online sermon-te na ngai in ah, na piangthak mawk ahih cianga a zi in tu tung ciang gen ahi ve. Ka u in ah na online sermon-te ngaingai in hong piangthak in, a piangthak vanglak te a thugen lo a om thei lo ahih cianga zan kimkim peuh a ka nu ta teng vang phong naupangte vang ihmut suaksa lo ta leh a kiom thei nawn lo hi. Na ngai un, Pasian thu kong hilh kul hi ci mawk in ah. Zan kim khawnga thu hong hilh mawk in, zingsangte u aw, Pasian thu i kihilh nop leh zong i khanlawh khawng ciang hi zaw deuh leh kingai ding in, zan kima kiphot bel lusu kei hi cia baih lo hi vaw ka ci ci a zi in ah. Ute naute, i Topa Jesu pen kamnam keite zong, zu khamkham pasalte zong kikhelsak in ah, zan kimkim banga zi le ta phong zen a pasal Pasian thu a hilh thei. Aina, zukham sula zan kima hong phonga humsam khawnga hong kaito na lawmpa pen zan kima hong humsam mata Pasian thu hong hilh dingin hong bawlsak ding Jesu ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-a hong sipa Jesu in ah nate a kilamdangsakpa, nuntaknate a kilamdangsakpa ahih manin ah tua Jesu tuni-in ah ken hong kisam ing a ci thei tek dingin Topa'n thupha hong pia hen. Jesu zong amau lamah kihei a, Jerusalem khua numeite aw, kei hong kah kei unla, note le na tate adingin kap un, a ci hi. Ute naute, tuni a a sipa in ah Calvary mualah singlamteh pua in a pai ciangin nupite in khasiatin a nungah kah uh hi. Jesu kihei hi. Jerusalem nupite aw, kei adingin kap kei unla, no le na tate adingin ah kap un. Nute, pate, siate, upate, i mipihte adingin a kap dingin hong kisawl hi. Zomite mah bangin Israelte zong pang paden uh a, mi sila-in omin Babylon khawngah saltangin om uh a, a kisaktheihpih uh Jerusalem kulh kongpi a geihpi uh kisuksiatsak, mei tawh kihaltumsakin, a biakinnte uh kisuksiatsakin ah, a khamuanna kulhpite uh kituatkhapsak, kisatzansak hi. Tua hunin amau bang tawh lamkik? Nehemiah ni tampi tak khitui luangin kap hi. Ezra siampipa, Nehemiah i cih pen nainganzi tama hi amah. Ezra siampipa, Pasian mipa, pastor pa, guahlak nangawnah mawhsutin Topa mai-ah kap hi. Nainganzi tamate zong Topa khia lungcia hong kap thei. Batazi tamate zong Topa khia lungcia hong kah thei a, nainganzi tamate le batazi ate, biakna lam le leitung vai lam a nam makaite un a nungta Pasian mai-ah hong kahkhop thei uh ciangin bang piang hiam cihleh Jerusalem kongpi hoihtakin kibawl kik, kulh a cim khempeuh a vekpi in kiciang kik hi. Bang dia Lai Siangtho in kap ding sawl, bang dia Jesu in mite kap ding sawl? Pasian mai-ah kahna in man nei hi. A khiatna om hi. Na nupa kitawng khawngah na mawk kah sangin kap veve, Topa ka pasal zu khamkham hi ci to zaw ding. Aina. Mate. Pasal tawh ki-o lo a nuak a lehlup leulau veve. Na pasal a ding antang in ah lehlup in thu ngen zaw ding. I biakna makaite, i gam makaite, Topa mai-ah khitui luangin hong kah theih ngeingei leh a cimsa i kulh hong kiciang kik ding hi. Zomi kicite net sunga kitawngtawng kikoko hai cih taka hai, a hai lam nangawn thei nai lo a kipilsakte, tua minamte in a hai lam uh hong thei ding a, i makaite cih mang diamdiam leng hong ci thei ding a, tua hun ciangin ah khangto ding hi hang. Israelte zong amau tek pil a kisak lai-in ah kipawl thei lo ahih man saltang uh hi. Ahi hangin Nehemiah-te, Ezra-te hong kipawl in hong kapkhawm in i makaite thu man ding hi ci-in hong khensat uh teh a cimsa kulh khempeuh kiciang kik hi. Jesu in kap dingin hong sawl hi. Na tate, America-te, Kawlgam-ate i kah kei leh ni khat ni teh i biakinn hong tung nawn lo ding. Ni khat ni ciangin mi thatte zong suak ding. Ni khat ni teh nu le nu, pa le pa kitengte hong suak ding. Dawimangpa khut sung tung ding uh ahih manin Jesu, tuni a si Jesu in ah a sih nading singlamtehte a puak kawmin nangmah hong mitsuanin na tate ading, i minam ading, a mangthang khate adingin a kap ding, kha mangthangte a it ding. Biakinn sungah antang, biakinn sungah lamdiang, praise and worship bawl, khut lamto, biakinn sungah khitui luang den kei ding ciang bekin hong kideih hi lo hi. A mangthang khate Jesu khephung a tun dingin hong kisam ahih manin ah Jesu kiang bekah hong kap kei unla, khua sungah Jerusalem lamah omte adingin kap un ci. Bang hangin? Jerusalem nupite a Jesu kiang bekah kapkap mawk ahih ciangin, Jesu in kei kiang bekah kahkah ding lo, khuapi sung lamah a thumang lo a omte, tuate adingah kah ding hi. Nupite, papite, ute naute, khangnote, praise and worship makaite, Jesu khephungah nipi simin i biakinn ah i khitui luang den mah, kap den mah hang. Jesu kiangah bel kapkap mah hang. Ahi hangin Jesu tawh a omkhawm lo a mangthang khate adingin a kap dingin ei hong kisawl hi. Ei hong kisawl hi. I tate Jesu khephung a tunkim dingin, i nu i pate Jesu khephung a tunkim dingin, hih leitunga mite Jesu khephung a tun dingin, eite singlamteh a puakawmpa in a kap dingin hong sawl a, ama khephung bekah a kap ding hi loin, mundanga ama khephung a tung lote adingin a kap dingin hong sawl hi cih tuni Good Friday ni-in Jesu in kei hong vaikhak hi cih na phawk a, a mangthang khate itna veina na lungsimah na neih theih leh Pasian mizatnu mizatpa na hi ding hi. Tua dingin a Topa'n thupha hong pia hen. Ahi zongin Jesu in, Pa aw, amaute in bang ahi uh thei lo ahih manin a mawhna uh na maisak in, a ci hi. Jesu singlamteh ah khai uh hi. Amah a khai teng mah a nuai-ah om hi. Kam khat pau in si un ci leh a vekah tukah a si ding hi. Ahi hang singlamteh tung panah i etteh ding Jesu in hong vaikhak pen amah a khai, a khelbawl, a cilphih, a satliam, a nuai-a omte en kawmin, Pa aw, amau bang ahi thei lo ahih manin a mawhna uh na maisak in, thu ngetsak hi. Tua in bang ensak hiam cih leh piangthak Pasian tanu tapa Khristiante in ei hong bawlsiate, i galte, i kilempih lohte adingin thungen dingin hong kisawl hi. Ei Khristian khat le khat nangawn kilem zo lo, a diakin Zomite pawl kikhen, pawl tai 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 mai. Kawlgam a teng bek a tai ka sak le America te zong ka pai khat le khat pawlpi na khang uh ngei ci-in a pualam a mangkha vaikha khawng a man i sak le ei amsa teng a kitei kawikawi na hi leltakin. Tua bang pen Jesu in pawlpi khanna ciamteh lo ahi ve. Topa Pasian gam khanna hi lo. Mawhna kimaisak thei lo. Upate tung khat a i hehna, siapa tung a i hehna ciamteh den. I pawlpi mi khat tung a i hehna ciamteh den. Sermon i piak sim a tua kap kha den kei dia, thu gen den kei cih khawng. Pastor-te zong mawhna maisak lo i hih man a, i minam sungah kipawlna om thei lo, kitapna bekbek tawh kidim. A hangin tapidawte in mawhna maisak lo. Tuni Good Friday ni-in Jesu in hong sinsak pen amah a bawlsia, a that ngiat, singlamteh tungah a khaite adingin, Pa aw, amau bang ahi uh thei lo ahih manin a mawhna uh na maisak in. Nang hong langpang mi khat in Pasian tanu tapa na hih lam a thei lo hi mawk ahi ve. Pasian tanu tapa na hih lam hong thei leh hong it mahmah ding, hong zahtak mahmah ding kim lai. Na manphatna thei lo ahih ciang hong ko gawp hi mawk in ah, a thei lo hi mawk ahih ciangah, Topa aw, bang ahi thei lo ahih manin a mawhna na maisak in i cih ding ahi hi. Tua dingin Topa in thupha hong pia hen. Tuni Good Friday ni-in Jesu in nang hong sinsak pen mite mawhna maisak nading hi. Maisakna na tam neih mahmah leh Pasian hong zang tektek ding mawk ahi ve. Halleluiah. Mawhsuta sagote lakah leilum tuiphumte zong kihel ahi ve. Crusade bawl ding hong sam uh, va pai. Cidam lai tha lai a cia thu gen diang phei ziahziah. Nitak khat man, ka hun man pheta emergency meeting na kitup ah, i siasappa pen khial hang hawlh lua hi, zang nawn lo ding na kici ta. A zingteh kikhop hun lian a i va pai tautau tak le pulpit a mi na tu khin. Tutna ding om nawn lo. Min Sia Do Khup in thu gen ding ciacia a biakinn la na dim khin. A biakinn sung nangawn tutna ngah lo. Inn pualam phuih tong phunga tutna kikoih khat a tu phenphan. Sia Kham Sian Khup in chairman sem. Tuni pen Sia Do Khup hun zat ding i ci hi na, ahi hangin Myanmar lamah siavuante a check up sak ciangin ah, na cidamna in zo nawn lo ahih manin thu gen nawn ken ci mawk ahih manin siapa pen tuni hong kikhawm zo lo hi ci ta chairman pan. Ken a nung phui tong phung pana kei zak khop a kikhawm zo sam mah hang e na ci lel. Kikhop man dong mah tu sumpi hong kidon teh ka lawmte kianga ei tuni pulpit lam ngah lo i teh sumpi a tam zaw deuh khen hi ei cin sumpi lam a na pangin sumpi tam khiat hi le lai ve. Nuak se lo. Va kikhawm kiukeu. A zingsangte Kawlpi ciah nading ticket ka lak khit pen khuavak ma pastor pa Sia Kham Cin hong zing tun leuleu. Sia Khup ciah peuhmah ken na ciah le ka pawlpi phel nih kisuah lian ding hi. Bang le bang leng tam lai in thu gen kik in ciacia nuak se lo in ah thu gen kik a bei dong crusade bei dong zang kik. Nuak se lo hi le lai. Halleluiah. Tedim ten a TTB YU cih khat nei in ah pawlpi teng kigawm a kei pen ZBA te Zo pawlpi ten amau khuaitan hun zat ding pia hi ve. Kei bel hong kisei lo in ah ko zat ding in Sia Nam tawh kituak ai te nang zang o ci ta. Aw le ci tua khan hong zat nang a AG Bethel biakinn a kilumlet laulau liang a ko ki-ap. I ki-ap khit phiphia te i pusuah tak le nang zang thei lo ding ci mawk in ci Sia Thawng No in kap dek zen ang gen in Sia Khum nang bel na khempeuh sang siam lel cin lawmte makai lam na nak buai lo mawk in ah kei tung hong tusak un ah ken hong zang ning in ah khasia ken la ci e Sia khasia kei lua ngei ci in ah Kawl ngian pen a neu lua hi in kha ngian a lian zaw lai ahi ve. Kei zong pen kha ngian khat zang. Chairman pa tunga lai neu khat pian tua tungah en ven ka ten nang gam nuam cih la pawl bek cin a sa ding gelh lo. Sia Do Khup le a pawl khawng ci leng kisam lo ding mawk ahi cia. Amah kha ngian i cih pen tuai leuleu ahi ve. Amah pulpit hong kipiak kei leh lut theih nang lampi khat om veve ci lel in tua. Tua cia chairman pan tun en ven ka ten nang gam nuam cih la pawl sak nai ding hi ci lian ahi cia. Ka team teng tawh kah to. Ka va sak uh le mipi nuam lua cia khut beng khut kawi mut awng ziahziah. Ka man lian uh le sia khat hong leng phei ma hong man. Sitei su hi lo ahih manin kuaman khut kawi khawng mut nawn kei un kici lai. Hun zang dia kideih lo. Mate Sia Do Khup pen min deih mahmah tua lai-in gei bang kibawl a bawng a sial tawh kidawn kei hun mai tai ve. E, no deih loh khawng ka pai nang tam lelei ci leng a kici thei ahi ve. A Topan tua bang hong phal lo ahi ve tate. A nuak lo diang deih a cia nuak lo. Kikhawm teitei hi mawk ahi ve. Halleluiah. E, va tu kiukeu hi mawk ahi ve, la va sa hi lai. Hong ko nuam ta din bang ci, aw, pulpit ut nge lai ve maw, hun zang dia kideih lo nangawn la sa teitei hong ko pawl zong om ven cin phamawh lo. Nuak ngei ngiat lo hi le lai ve. Pa aw, amau bang a hih thei lo hi. Tua ci den lel ken. Tun pen Zomi khempeuh ka lawm suak mawk ahi ve. Tutunga video i zaih ciang banga i video a dinga i sponsor te pen khat bangin dollar 3000 hong khak masa pa i lawmpa khatin a min gen ding deih lo hi lai ve. Sia aw, kei pen RC hing inah, RC laka zong a cik pawl hing ci lailai ahi ve. Ahi hanga Sia Do Khup nasep nadinga dollar 3000 bang hong khak ahi ve. A kisai lopi mi pawl teng internet khawng a gen siasia in thugen simah mi pawlkhat kap den kei cih khawng a kua pianthakna lai lo inah haihna nam khat hi lel ahi ve. Ken pen a thei nai lo ten thei lo gupna thu pen hi lelin kei tua tawh nungta kai cianga mi khempeuh pen ka lawm hi lel ahi ve. Tun editing i bawl nading ka computer masa in zozo luai cia a hat kisam. Tua dinga dollar 5000 man computer hong leisak pa pen i sanggam Lai Piante ahi ve. Amau singkhuah khawng tong sat sawm ta le ken na dawh kiukeu kai cia tun pen dollar 5000 man hong leisak lel uh ahi ve. Pa aw, amau bang a hih thei lo ahih manin a mawhna uh na maisak in. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in a tate hong sinsak pen tuninah i tate ading, i innkuan ading, i minam ading a kap thei ding le tua kahna thu, veina thu, itna thute tel lo a hong langpang kha, a langpang a nial a taih keite zong bang a hih thei lo ahih manin a mawhna na maisak in a ci dingin Calvary ang sipai inah hong sinsak ahih manin piangthak Pasian tanu tapa tapidawte mawhna a maisak ngiat dingin Topan thupha hong pia hen. Jesu kiangah, Jesu aw, kumpi in nong pai ciangin kei zong hong phawk in a ci hi. Jesu in amah kiangah, a mantakin ken kong ci inah, tuni-in Paradise ah kei tawh na omkhawm ding hi, a ci hi. Singlamteh tungah a kikhaipih pa, a den deuh mahmahte si ding, leitungah ni khat zong gospel pai lo ding, Pasian gam ading sumpi khatvei zong khe nawn lo ding, praise and worship khatvei zong makaih lo ding, missionary ading khatvei zong kuan nawn lo ding, a zat nang om ngiat lo hi pa Jesu adingah. A den deuhte si ding ta, zat nading khat zong a nei lo pa, singlamteh tungah a kikhai pa in, Topa aw, na gam na tun teng mangngilh ken ci. Aw lawm, na hat lai, na suahtak lai leitungah na om lai-in bel hong ngen lehteh kong zat nang om in hong pia ning, tun bel a si ding hi lel cin kong man nang om nawn kei ci lo hi. Zat nading a nei nawn ngiat lo pa, tuni-in ah Paradise ah nang tawh kimu ni a ci pa hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni Good Friday ni singlamteh tungah a kikhai pa i Topa in ah man nading a nei ngiat lo, zat nang a om nawn kiuhkeuh lote nangawn vangam a tun nadingin a kikhai a si pa hi. Nang na kizat theih nang tampi om lai. Na piak theih nading hun tampi tak om lai. Na sep theih nading hun tampi tak om lai. Man na nei nawn loh ding pa nangawn pammaih a sa lai pa in man nading tampi a nei nangma nuntakna pen Jesu in hong deih ngiat, hong iplah ngiat, a min a gam adingin hong zang nuam ngiat. Halleluiah. Halleluiah. A diakin tuailai khangnote, Jesu adingin kipia in. Kei na piangthak baih kha in ah, Topa thupha tawh kum 20 ka val khit deuh in piangthak kha ka hih cianga, tun pen Topa nasepna kum 30 bang semto ding ta in ah, teek nai lo mawk ka hi ve. Ka nunluite pawlkhat a mailam a sia tawmvei a omte hang, ka khangno hat pen laitak hun teng Jesu adingin pia kha ka hih manin ka nuntakna pen ka lungkim mahmah. Leitungah Topa mihing a nong piansak ka lungdam ci ing. Tau lengah tua mah banga Charlotte ding, Noah dinga i guksak dana i Zogam ah zong tua bangmah hong kingai ahi ve. Tau lengten hong paisak nuam lo. Dalkhaite in lah kum thak zan hun khen zang dia hong deih lua, hong pai phei, ka zi le ka team teng la paipih. Kei le pasal tangval thum khawng khawl lai. Tau lengah nai 9 ciang hun zang. Ka zi ka team teng pai khin ta. Tai 7 zana pai di mawk ai ve, hun zat khit cia khe tawh. Thu deih taka gen. Topa lungdam mahmah hinteh. Ka sermon laitaka Sia Zawn Lian ka mai-ah hong bung kengkang. A bang hi mawk pai khian ci taleng. Tua bang om thei lo. Ka liangko a tuang in ci mawk. Kihawlkhia zo luai cia kei zong a liangko a tuang suk. Tua cia dingin ah a kam kei a kizangin a khe pen Zawn Lian a kizang. Kum 30 Topa thu gena ka kawivakna tua bang ka tuak mun khat bek om nai kei. Thu lamdangpi khat hi tua zong. Aman a naih nopnop la na lam hong naihpih. Ut keng cih bang om thei lo, a khe ama hi mawk ai tak ciang a. Tua takah nai 9 ciang hun zang. Ka khe tawh Dalkhai zan 12 hun khen lap dia tai teuteu. Ka tun pheta praise and worship na kipan khin biakinn sung ka lut lian le kha kibua hi mawk ai ve. Kamtuam kipau ziahziah maw. Halleluiah. Tu bang dinga ka tuat ciang ngap nawn lo lua. Khe hi lo mawtaw tawh zing cianga ka zan pai a ka tunte ka hun zat ding pen ci le sa tawh i ngaihsutte kidah kei. I kum tam ta cia baih nawn lo. Na tuai lai pen Jesu'n a deihna pen gim thei lo na hih cia. Hong zat nop bang hong zang thei ahih cianga. Halleluiah. Halleluiah. Tun kei bang praise and worship i neihte ka video te online a kiten khempeuh zong na en leuteh tu hithiat lel kai pi. A tua tak ang sei deih leng a tua ding pen a ka hu hong om nawn lo dih cianga. Amah i kum teng pai toto ta i nasep zong sawt ta cianga. I lam nop za zong kilam ngam nawn lo mawk ai ve. Tu hithiat dente kei hun hong tunte tang zo lo khatin om kha leng cina. A kitu hithiat tai ve. Nidanga pen ia Sia Lian Pute tawh ka len lai uh pen a praise and worship zong makaih hi pah, a thu zong gen, a dente mi khempeuh kamtuam a pau mateng thu ngetsak. Na nget lua kisa cil bang phih kha kei. Tua dongah kingetsak zo i thahat i cidam ahih cianga. A iang kitua ci den zo lo ai ve. Tua hinah na tuai lai hatna pen Topan a deih hi ngiat. Halleluiah. Zat nading am nawn ngiat lo, sumpi khia nawn lo ding, gospel a pai nawn lo ding, thu a ngen ngei nawn lo ding pa a den mahmah ciangah a si ding pa nangawn a pai lo, a nawlkhin lo, a mawhsak lo. Hong ngen baih deuh lete hoih di ven a ci lo pa. Papite, pitek putekte, na khan lai-in hong kipia lete hong zang mah di veng, tun bel lap nawn kei ci, hong ci ngei lo pa ahih nang lah nai ve. Aw, hong gen baih deuh lete zaw hoih mah di ven, tun bel lap nawn kei ci, ci tuan lo hi. Zat nading om nawn lo pa, a den cia vui pah ding pa nangawn pa za dia kimu ni a ci pa hi. Khangnote bek a deih pa hi lo. Khangnote bek a zang nuam pa hi lo. Khanghamte zong zat nading a nei nawn lote nangawn a deih pan na khangham nuntakna, i samkang nuntaknate zong hong deih hi. Halleluiah. Khangnote zong a deih pa, khanghamte zong a deih pa ahih maninah mi a it mahmah Jesu inah tuninah mawhna tampi a bawl khit takteh pa na gamah hong tungsak ve a cihte zong a pia lailai pa in tuailaite nu le pate zat theih nading tampi om lai na hih manin Jesu in hong it mahmah hi cih phawkinah den ciangin Pa aw kei zong hong ciah ing a ci dingin Topan thupha hong pia hen. Jesu in ama nu le a it nungzuipa a dingkhawm a muh ciangin a nu kiangah, "Nu aw, tua lai-ah na tapa om hi," a ci hi. Tua ciangin a nungzuipa kiangah, "Na nu tua lai-ah om hi," a ci leuleu hi. Tua ahih manin tua hun a kipan nungzuipa in ama innah Mary, Jesu nu Mary a kem hi. Ute naute, singlamteh tung panin Jesu in hong vaikhak thu in tuailai khangnote, tate, Jesu in nute a kem dinah tavuan hong pia hi. Amah si ding hi ta ahih manin Johan en in, "Na nu na kiangah om hi." Tavuan pia hi. Ute naute, tuailaite, nu a khasiasak tampi om hi hang. Topa'n deih lo hi. Pasian tanu tapa eite pen nute a kem ding. Jesu in tuni Good Friday ni-in tavuan hong piak pen na pi a kem ding, na nu a kem ding, a lungdamsak ding, a kipaksak dingin tavuan hong pia hi. Na nuntakna en pha kik inla, nang tungah na pi a khasiat khak leh, nang tungah na nu a khasiat khak leh, na nu na hopih dan a man kei leh, na pa hopih dan a man kei leh, tutung Good Friday ah kipuah kik inla, aw Topa, nute kem dinga nong sawl lam ka phawk kei ci-in. Bang dia nute kem ding hiam? Zomite nute thungetna hangin hih ciang tung hi hang. Tuni dong kua pawl kua pawl ah thungen pen nute mah hi. Tua na nu sungah Jesu om a, na nu in Jesu pai ahih manin na nu zong Jesu nu khat mah hi. Tua manin nute a kem dingin singlamteh tung pan eite tavuan hong kipia hi. Na nu khasiatna lungngai kik in. Na pi khasiatna lungngai kik inla, tunin i mawh sutin nu a lungdamsak ding, nu a teek a vuai a sih dong lungdam taka a kem ngiat dingin nu thupi a sa Jesu hi ngiat hi. A pianna nu khutdawh ngena a vak ding phal lo hi. Amah la si ding hi ta, mihing in a nu kem thei nawn lo ding ahih manin a muan mahmah Johan tavuan pia hi. Nang zong tavuan hong kipia hi. Nute a kem dingin, na nu a lungdamsak ding, na pi a lungdamsak dingin, tuni in ah Good Friday ni-in nu kem dingin, singlamteh tunga sisan a kai niuniau pa in sisan a kai kawmin nute na kem un ci hi. Zomite in nute limtaka i kep zawh a, nute in tua bangin thu a nget zom suak nak leh, ni khat ni ciangin a biakinn bek uh a luah dingte hi lo, Zomite pen America ah a tutphahte uh zong luah ding. A kumpi tokhomte uh, a state governor tutphahte uh, tuate zong eima a ding. Tua ding etsakna in tun a biakinnte uh state tampi ah lei ziahziah ta hi ve. Amau Pasian nusia cia Pasian in amau a khia suksuk ding ta. En Pasian phawk hi cia hong khan toto ding. A biakinnte uh a luah dingte bek hi lo. Inn leite zong amau tenna innte mah i lei hi. A biakinnte zong i luah hi. Ni khat nite a za uh luah lai ding mawk ahi. Nute in thu a ngetnget nak leh, nute a kahkah nak leh, Pasian mai zongah Nehemiah-te, Ezra-te banga nainganzi tamate, batazite kipum khata i kahkah a Pa mai i zon nak leh, a munte uh, a zate uh, a hauhnate uh, a company-te uh, tua i nasepsepna company-te i luah ding hi. Halleluiah. Ruth in an a tawkna zang lopi khempeuh a neinu dingin a bawl Pasian pen tuni dong kikhel nai lo hi. Sum thalawh a na nasepna company pi a neinu a neipa dingin hong bawl thei Pasian kikhel lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin nute a limkep ngiat dingin Topan thupha hong pia hen. Ute naute, tua khempeuh, taksa lama sephuai khempeuh a gen khit ciangin vantung kongkhak hong honsak ding ta hi. Halleluiah. A zozo hi ci-in kiko in ah, sun 12 pan nitak nai 3 dong khua mial hi ci. A zozo hi ci-in Jesu nakpi takin kiko in a lu kunin a sih lian ciangin ah, tua Jesu sihna pen bangzah takin vanglian hiam cih leh, Jerusalem biakinn a Pasian le mihing kidalna puanpi, kum khatin khatvei bek siampi lianpen pa a lut theihna, nautang peuhmah in Pasian mai a kimuh theih loh, Pasian le mihing a kidalna pi pen Jesu Calvary a sih a, a zozo hi ci-a hong kiko lian laitakin zin nakpi in hong ling in ah, tua kidalna puanpi phel nih suah in ah hong kitam a, tua in ah mihing le Pasian hong kizomsak Jesu hangin, na siapa tektek thunget kul nawn lo, nangmah khukdin a, Pa aw, tua deih ing cih tua thu na nget ziauziau theihna pen Jesu in a luang tawh hong thalawhsak hi. Khukdin a thu na nget suk simin Jesu phawk in, a ngeina dan khatin tuat kei in, Sia tem ta kei leh na ta cina khukdin thu ngen na khut ngasuka na nget theihna, na ta lawhcing khukdin a Topa ka lung uh dam na cih theihna, na pasal khualzin ka pasal hong tuah phasakin thu na nget ziauziau theihna pen hong mawk pian hi loin Jesu luang tawh a kilei ngiat hi inah, thungen dinga nang kam na zat simin, aw Topa Jesu aw, nang hong si lo hileh teh ken thunget khuan ngah lo inga, siampipa ka mai biak phot ding hi a, Pa aw kong cih theihna pen nang na luang na nuntakna tawh nong thalawhsak hi mawk a cih a phawk ngiat dingin Topan thupha hong pia hen. Pasian le mihing hong kizomsak hi. Tua bek hi lo hi. Suang tumpite kitam hi ci. Tuni Good Friday ni-a hong si Jesu i sihna i a manphatna pen suangtum lianpipite kitam ci mawk ahi ve. Na piahtana lianpipi, na vai lianpipi, na lungkhamna a lianpipite tuni a sipa Jesu hangin na suangtumpi kitam ding mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A piangthak thei mahmah lo na zi, na pasal, na nu, na pa, na tate lungsim khauh bekbakte, hih Jesu sihna in tua suang lungtang pen puakkhamsak hi ci mawk ahi ve. Zinlingah suangtumpite a kitam hi ci. Na mai uh hong dal khuamial suangtumpi kitam ding. Na suang lungtangte uh kitam ding. Satak lungtang hong guan ding, a kha hong guan ding mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua bek tham lo, Jesu a sih liantak ciangin ah, mawhna thaman sihna hong piaksak ciangin hankhuka a sisate kiangah va pai a, misite Jesu a sih laitakin tho zengzang hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu hong sihna pen misite nangawn a thawhkikna, nang zong ni khat ni teh si dingin na thawhkik nading lahna in ah Jesu a sih laitakin ah misite hong tho mawkin Jerusalem ah hong pai a, a mu tampi om hi, Lai Siangtho in ci mawk ahi ve. Halleluiah. A site a thokiksak ding a sipa ahihna a teci pen a sih laitak lianin hana om pawlkhat hing hi, Lai Siangtho in ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah nang a dingah hong sipa in ah na suang, na mai a dal, nang thu a na khukhiat zawh loh, tua na mai a liah na suangpi hong satkhapsak ding hi ngiat hi. Halleluiah. Ko ka theihtawp ka pu Neng Tun tagah, ka pu ka tapihpa ka pu Zel Lang tagah, ka pianna ka pa Vung Thang tagah, keimah Lang Do Khup tagah ken nukik nei lai. Tu dong ka nukik dam lai ahi ve. Khang li, tua ma kan zo lai leng zong tagah lai in teh ahi a, kan zo nawn lo ka hih ciangin ah ka theih sinsen khang li kizom. Ko Thawmtete a diakin mal lam a va tung ko khang i ka suangpi uh pen tagahna suangpi. Dawi bia, phuisam pusa bia, innsung dawi thoih kisat kham zo lo. Khang li sitset tagah kizom mawk ahi ve. Calvary ah a si Jesu hong sihna in samsiatna khempeuh pan hong tankhia hi cih upna 1990 kum pan kiptakin lena hih Jesu sihna ah a kisat kham suangpi hih Jesu vangliatna ka up ciangin ka khang uh a dal tagahna tawh hong koihcip den khang li kizom suangpi pen kitam. Kitam ahi ve. Halleluiah. Kei khang pan tagahna bei. Tun ka ta a tum pen pa pen ka inn sungah a sang pen hi ta. Tukum tan 10 ong ning ci. Tan 10 phi inah ka on peuhmah leh drum set khat nong leisak ding ci amah drum siam in. Tun lai phi khin in, na kon lo ning in tu nong leisak in ci mawk a cia. Zangkong a ken Pau Muan drum siapa, tu laitaka drum zonga ka sawl kei ve, tu zan khawngte lei ding uh ahi ve. Amah tagahna bei ta, suangpi kitam khin. Tun a neu pen pan tan 10 phi ahi cia, lai on thaman ding ong mang et hi ta lawmpan. Note mai-a thu kong gen pen mi lai gelh khat simsim in kawpi kong gen kik hi zenzen lo. Pasian kammal ka nuntakna tawh na sin in a piang thei ngiatte note mai-ah gen kai ve. Halleluiah. Halleluiah. I suangpi kibang lo tek ding, no zong na khanga na pal lauh suangpi om kha thei ding ahi na. Tua a sak mahmah suang tumpi pen Jesu sihna vanglian in ah sat kham hi ci mawk ahi ve. Puak kham hi ci. Amna tek a puak kham lel ahi ve. A Jesu khut tawh va sat kul lo. A vangliatna in amna tek a puak khamsak hi. Vantung a om Jesu nakpi taka na up nak leh amah hong paisuk a, a khut tawh a lawn kul lo. A vangliatna in ah damsak ding. Na inn sung hong suaktasak ding lel ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ko innkuan suangpi mah bangin no zong na suangpi uh kibang lo tek kha ding hi. Ahi hangin tua suangpi pen a kitamsak nuam Jesu tuni-in ah hih lai munah Columbus a om Zomite Topa in thupha pia nuam ahih manin kei pulgem a kigel kha lo mate. Hi ta leh Pasian in kulsa ahih manin. Halleluiah. Amah a kho tantante kiang bekah Jesu in na sem ahi ve. Mi mawk damsak lo. Khat a damsak sawm le ut loin a tai a, zandelin a phakte a damsak hi cih bang Lai Siangtho om ngiat lo. Jesu zia hi ngiat lo. Kanaan numeinu a tanu damna hong thu ngen. Tate nek ding la ui piak ding kilawm kei ci phot. A nak khasiat huai lua kammal khat tawh dawng phot. Khasia tuan lo. Aw Topa, man hi na thugen. Uite in zong a Topa sabuai nuai-ah ci pah. Tate nek ding la ui pia cihte a ngen nu pen ui a ko hi tai ve. Ei khawng hi leng Jesu ci lawmlawm buanga ui tong teh cia nuak tai ding, sum di le lai ve, bangmah ngah lo ding, a tanu dam lo ding. Hih nu pen pi lai ve. Jesu in ah tate nek ding la ui piak ding a cih liante, aman a khi thei tang ei ci, aman a tawhna man kha lian. Ui khi zat ding hi ci lian aman. Pil mahmah mawk ahi ve. Hih nu pen aman zang pah lian, sel vet lo. Man hi Topa. Uite in zong a cihte amah kigen hi zen ahi ve. Uite in zong a Topa sabuai nuai-ah a ki-an nengte ne buang hi a cih Jesu nuam lua hi mawk ahi ve. Israel-te lakah zong hih zah upna om kei ci mawk ahi ve. Nuam mahmah hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Mi mawk damsak lo Jesu in a lunggulh mahmah hiam cih en cik phot ahi ve. Emmaus khua lampi ah a paisuak ding kineih a ci mawk ahi ve. Jesu in thupha hong pia nuam lo hi lo ahi ve. Thupha pia lo ding hong kineih phot ahi ve. Na nuntakna na khoh kei le bel paisuak ding pah le lai ve. A kineih hi lo in a taktak hong hi pah ding. Pia lo ding hi paisuak ding pah. Ahi hang a paisuak ding a kineih Jesu pen tua mi nihte in ah hong tam in cin kho kei uh ahih manin Jesu khut panin an ne kha mawk uh ahi ve. Kho teitei kisam ahi ve. Tutungin zong na siapa in sia, tutung pen ka pulgem dim khin ve aw, hun om nawn kei ve aw ci ta leng, sia aw, hong ngaihsun in, a nipi kal beek. Tua kammal pen Topa a lungdam ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Lunggulhna note adingin ah thupha hi ngiat ding. Ko tampi tak mallamte kong pianthakna uh pen Singgial upa pan ah kei pianthakna siate in a khua crusade bawl ahih cia, tua dinga Seitual a pai ko Kansau ang pai in mi ban zot zen ahi ve. Ko khua kha kibua hi hong sim un cia tang zot kawikawi in, kei bang bel zot a pai lo ka cia galkapte in pawt a pawdiang tang mat in ah, ut leng ut kei leng va tung veve in. Kei kikhel ka lawmte tua Singgial AG te pastor pa Sia Lang Suan Thangte khawng, Reverend Lang Suan Thangte khawng, mi tampi tua pan kikhel in Pasian mizat tampi piang ahi ve. Pasian mizatte ko kiangah mi cia kinek ngaih a kisap tantan khawng tuni-a na mai uh a thugenpa a kipan mi tampi in a hamphat lawhna mate. Na siapa uh lunggulh tentanna, a khoh tentanna pen no a lunggulhte adingin Pasian thupha hong hisak ngiat ding. Halleluiah. Halleluiah. Kivak kawikawi in i nungah bang piang cih pen ken thei ban zo lo kai ve. I 914 lai-a kei zong na hah kat mahmah pong kaih cia, 914 vai-a ka dian toh le Tahan a, a 914 fill up sak ding sang siamahte tawh kituak ei mi tampi tak na muaih cia, tua ten khawl in, khawl in sia aw ci hong khawlsak kei ve. Hong thei nawn kei ni cin. suangsangah, sangsia ka ngah cil a, suangsang ngah inah kha 5 pha peuh le a nau tolh den e. Nih le thum tolh khin. Kei om laitaka zong kha 5 cing aih cia a tolh dia si baw ziahziah khin. Tua laitakin ka lungkham luaih manin sia aw, thu ngetsak in kong cih leh thu ngetsak cin. Na nget khit teh na kammal ah lau nawn ken. Tua si a pai hang tua na ta zong sia lo ding. Tua kipan nausia cih om nawn lo ding. Nong cih lian pen tua a si paipai pen a cidam hang suakin tun tan 10 hong khin Lai Siangtho sang kah ci. A tua nuai-a te zong tun Sydney khawng kah upadi kah Mungzua ah. Tua nuai-a kipan a ta sia om nawn lo cih pen tua zawh kum 25 bang a cin khit cianga Tahan a kituak kikin teci hong pang mawk ahi ve. Pasian mite khawng a it lua mahmah, a ngai lua mahmah deuhte inn sungah Pasian in na a sepna pen ko a Pasian thugenten va en kikkik man lo, kithei zo lo. A hun khat teh i kimuh kik teh teci hong pang ciat mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Na lunggulhna uh Topan thupha hong pia ding hi. I vekin a Topa zahtakna tawh dingto ding ni. Praise and worship makaite a mai hong pai unla, hih bang hun i ngah ding baih luaih ciangin Topa maipha zong ding hi teh. Na innkuan buaina a vengsak ding, na mimal buainate a vengsak dingin tuni Good Friday a hong si Jesu in bangteng sem hiam cih a tomkima i gen hinah, a sep tampi om lakah tuninah a tomkima i gen theih pak tawmkhat i gen bek hi. Topa inah tuni hong paikhawm note adingin na lamdang bawl ngiat ding hi. Halleluiah. Amen. Hoihtakin ki-ap ding hi hang. Amen. Na omna mun pan zong ki-ap theite Topan zong thupha hong pia thei mah. Ahi hangin a mai-ah hong paito a na ki-apna pen na lungsim na khensatna lahna hi. Aw Topa, nang adingin khensat ing na cihna hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, Jesu in nang adingin khensat hi. Nang zong khensat ding hi teh. Philippi a lian 2 a neu 8 ah, amah hong kinniamkhia tawm a, singlamteh tung nangawnah sih ding a ut hi. A ut lohpi hong sem hi lo hi. Nang adingin Jesu in khensat hi. Tuni in Columbus a om Zomite vangam a tun theih nangin keimah singlamteh tungah va si ning cih pen Jesu in a khensat hi ci mawk hi. Jesu tua ding ut hi ci hi Lai Siangtho inah. Ute naute, a pa cih a man mana, a pa a kihtak mana nang adinga hong si hi zenzen lo hi. Nang adinga sih ding pen Jesu a ut hi ci. A khensatna hi. Nang adingin sih ding a khensat a utpa Jesu adingin nang zong tunin Jesu a ka khamtheih guihtheih, ka zongsatna, nu le pa thangtatna, gitloh satlohna teng nusia in nangmah Jesu pen keimah gumpa honpa din kong sang ding hi cia na khensat ding aman hong ngak hi. Bang hang hiam cihleh aman zong nang adingin khensat ahih manin nangmah khensatna tun hong ngak hi. Ute naute, Jesu kum 30 a phak khit 33 kimin nang adingin hong si hi. Khangno ahih laitak, a pal lai hun hoih penpen laitak, paak hileh a palhphat pen laitak, a kilawm pen laitak, a tuailai nunna Jesu in nang adingin hong pia hi. Nang tuailai nunna zong aman deih hi. A khangno nuntakna hong pia ngampa tungah tuailai khangnote, na khamtheih guihtheih sangin, na zongsatna hoih lote sangin tunin Jesu nangmah hong zuan ing na cih ding hi. Amen. Tua dingin Topan thupha hong pia hen. Amen. Jesu aw, nang zong na pal lai hong pia na hih manin kei zong ka pal lai nang adingin kong pia hi. Khamtheih guihtheih pia nawn kei ning, Satan pia nawn kei ning. Ka pal lai nite Jesu aw, nang kong pia ta ding hi a ci ding. Amen. Tuailai khangnote Jesu in hong zong hi. Amen. Jesu in hong zang nuam hi. Hallelujah. Nu le pate Jesu in hong it hi. Amen. Na tate adingin a kap dingin hong sawl hi. Amen. Tuailaite in na nu a kem ding, na pi a kem dingin hong sawl hi. Topa, kei kiging ta ing, tun khensat ta ing, tua kipan nang hong hi ta ning na cih leh Jesu nang hong zang ding hi. Amen. I Topa hong itna lian hi na lawmlawm ci ding hi hang. Amen. Lian hi. Amen. A kammal na za khin hi. Amen. Nang adingin a thuaknate na za khin ta hi. Amen. Tua zah a hong itpa din nang na khensat ding bek kisam ta hi. Halleluiah. Topa in nangma nuntakna zong zang ding hi. I Topa hong itna lian hi na lawmlawm cih la i sak laitakin, tua Jesu ka gumpa ka honpa ding, hong makaihpa dingin ka sang nuam ta hi a cite, a mai-ah hong pai ding uh ci-in ah thu ngen ding hi hang. Topa in na nuntakna hong lamdangsak ding hi. Na khensatna Topa in deih hi. Amen. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in. Itna sisan hong luangin. Itna sisan hong luangin. A tan hong bawl lamdang e. Amen. A tan hong bawl lamdang e. A hong itna. Aw, tua sisan ahi. Jesu in nang hong it hi. Na tuailai nunna Jesu in hong zang nuam hi. Aw, tua sisan. Tua sisan ahi ka kisat theihna pen. Aw, Calvary Cross ah. Calvary Cross ah sisan hong luangkhia. Kei a dingin aw. Kei a dingin aw ka damna tua sisan hi. Mihingte it vangin maw a hong thuak a. Mihingte it vangin maw a hong thuak a. I mawhna liammate a damsak ta. Zat nading a om nawn lo pa nangawn a mawhna a maisak pa in ah nangmah hong zang nuam hi. Aw, mi teng dia hinna lui a hong luang. Nangmah adingin zong Jesu itna kicing hi. A dawnte dingin damna lui a hong hi ta. Amen. Aw, tua sisan ahi, halleluiah. Aw, tua sisan. Tua sisan ahi ka kisat theihna pen. Aw, Calvary Cross ah. Calvary Cross ah sisan hong luang. Kei a dingin aw. Kei a dingin aw ka damna tua sisan hi. Eima utdan a omin i leng zel a, i Topa na taisan kha hi. Amah i heisan lai a hong it pa. Amah i heisan lai a hong it pa. Lampialsan a i om zong hong it lailai. Na ut bangbang a na gamtat khit ciangin zong aman hong it lai hi. Topa it bang itna dang om lo. Na pianna nu hong itna sangin amah hong itna lianzaw hi. Oh, tua sisan ahi, amen. Halleluiah. Oh, tua sisan. Sisan ahi ka kisat theihna pen. Oh, Calvary Cross ah. Calvary Cross ah sisan hong luangkhia. Kei a dingin aw. Kei a dingin aw ka damna tua sisan hi. I Topa hong itna lian hi na lawmlawm. Oh, tuni-in ah Calvary singlamteh ah nangmah tan dingin i Topa hong si hi. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luangin. Amen. A tan hong bawl lamdang e, hong itna. Amen. Amen. Tua sisan ahi, amen. Halleluiah. Oh, tuni-in tua Calvary singlamteh ah nang a dingin a sisan hong bawng ngam Jesu. Pa aw, kei zong nang hong it ta ing na cih kik ding kisam hi. Aman nang hong ngak hi. Na hopihna aw za nuam hi. Kei a dingin aw. Eima utdan a omin i leng zel a. Amah i heisan lai a hong it pa. Oh, Aw Pasian Tapa aw, Jesu nang hong it hi. Lampi halsana i om zong, aw na khitui luannate Topa in hong mu. Na lunggulhna Topa in hong thei hi. Topa it bang itna dang om lo. Amen. Amen. Oh, tua sisan ahi. Halleluiah. Amen. Jesu nang hong it hi, Pasian Tapa. Amen. Tua sisan. Amen. Halleluiah. Oh, Calvary Cross ya. Amen. Jesu nang hong it hi. Amen. Oh, kei a ding aw. Amen. Amen. Halleluiah. Jesu nang hong it hi. Amen. I mawhna liammate. Oh, na mawhna hong maisak khin hi. Oh, mi teng dia hinna lui a hong luang. Midangte a itpa in nang zong hong it hi. Midangte thupha pia pan nang zong thupha hong pia nuam hi. Amen. Oh, tua sisan ahi. Amen. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross ya. Amen. Oh, kei a ding aw. Eima utdan a om in i leng zel a. Amah i heisan lai-a hong itpa, na ut bangbang a na gamtat khit ciang nangawn in hong it lailai hi. Lampi halsana i om zong hong it lailai. Amen. Amen. Topa it bang itna dang om lo. Amen. Na nu sangin hong it zaw hi, na pa sangin hong it zaw hi. Oh, tua sisan ahi. Halleluiah. Amen. Oh, tua sisan. Oh, Calvary Cross ya. Amen. Oh, kei a ding aw. Amen. Mihingte it vangin maw a hong thuak a, nang a dingin Calvary singlamteh ah amah hong kikhai hi. I mawhna liammate a damsak ta, kidalna puanpi kitam ta hi. Aw, mi teng dia hinna lui a hong luang a, na suangpi puak kham ta hi. Na buaina hong vengsak hi. A dawnte dingin damna lui a hong hi ta, nuntakna thak hong pia ta hi. Amen. Aw, tua sisan, amen. Amen. Aw, tua sisan. Aw, Calvary Cross ya. Amen. Amen. Kei a ding aw. Amen. Halleluiah. I Topa hong itna lian hi na lawmlawm. Aw, tangtel bang lel, tangtel bang lel i nunnate aman hong it hi. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in. Amen. Itna sisan hong luangin a hong tan ta. Amen. A ta non bawl lamdang e a hong itna. Amen. Aw, Calvary singlamteh a kikhaipa mitsuan kawmin. Amen. Nang a dingin Calvary singlamteh ah mawhlawh hong tawisak Jesu mitsuan inla. Amen. Aw, Calvary Cross ya. Amen. Halleluiah. tan hon bawl. Eima utdan a omin i leng zel a, i Pa na taisan kha hi. I Topa na taisan kha hi. Amah i heisan lai a hong itpa. Amen. Lampialsan a i om zong hong it lailai man hi. Na zuat kik hunhun a hong letkhan pa hi. Topa it bang itna dang om lo. Amen. Amen. Oh, tua sisan, amen. Halleluiah. Oh, tua sisan. Halleluiah. Oh, Calvary Cross ia. Oh, kei a ding aw. Mihingte it bangin maw a hong thuak a, nangma a dingin hong thuaksak hi. I mawhna liammate a damsak ta. Amen. Amen. Halleluiah. Oh, mi teng dia hinna lui a hong luang a. A dawnte ding damna lui a hong hi ta. Praise the Lord. Amen. Amen. Oh, tua sisan. Halleluiah. Calvary Cross ia. Amen. Amen. Kei a ding aw. Oh, tua sisan ahi. Amen. Oh, tua sisan. Halleluiah. Oh, Calvary Cross ia. Amen. Oh, kei a ding aw. Amen. Oh, tua sisan ahi khat vei lai. Na mawhna hong sawp siang tua sisan hi. Na mawhna hong sawp siang tua sisan hi. Oh, Pasian maipha hong ngahsak tua sisan hi. Pasian tawh hong kilemsak tua sisan hi. Na innkuan nuntakna hong lamthak tua sisan hi. Vantung nopna hong ngahsak tua sisan hi. Halleluiah. Oh, tua sisan ahi. Amen. Halleluiah. Oh, tua sisan. Oh, halleluiah. Oh, Calvary Cross ia. Amen. Kei a ding aw. Amen. Mihingte it bangin maw a hong thuak a, i mawhna liammate a damsak ta. Mawh nei lo a siang sitset in hong mu ta hi. Mawh nei lo mi siangtho in hong mu ta hi. Mawh nei lo a siangtho sitset in nang hong bawl hi. Amen. A dawnte ding damna lui a hong hi ta. Na taksa dam ding, na kha dam ding, na lungdam ding hi. Oh, tua sisan ahi. Oh, Pasian tawh na kilemna sisan. Oh, na mawhmaina sisan hi. Midik na tanna sisan hi. Amen. Pasian maipha na ngahna sisan. Amen. Mi siangtho na suahna sisan. Mi vanglian na suahna sisan hi. Amen. Kei a ding aw. Oh, tua sisan. Amen. Halleluiah. Oh. Khris na hi khatvei lai. Amen. I vekin a ding ni ei, ding ni maw, ding zaw ni ei. Oh, Calvary Cross ia. Amen. Oh, kei a ding. Amen. Mihingte it vangin maw hong thuak a, nangmah hong it man hi. Na min tawh hong thei hi. I mawhna liammate a dam ta. Na min tawh hong sam hi. Na min tawh hong sam hi. Aw, mi teng dia hinna lui a hong luang a, ka tanu aw, nang a ding hi hong ci hi. Ka tapa aw, nang a ding hi hong ci hi. A dawnte din damna lui hong hi ta. Amen. Oh, tua sisan ahi. Amen. Amen. Halleluiah. Oh, tua sisan. Amen. Oh, Calvary Cross ia. Amen. Kei a ding aw. Amen. Oh, tua sisan ahi khatvei lai. Midik hong tangsak hi. Mi siangtho hong tangsak hi. Pasian ta hong suaksak hi. Mi vanglian hong suaksak hi. A kampha mi hong suaksak hi. A taupai mi hong suaksak hi. Amen. Amen. Oh, kei a ding aw. Amen. Oh, tua sisan ahi. Amen. Oh, tua sisan. Halleluiah. Calvary Cross ia. Calvary Cross a sisan. I vekin i khut lamto ni. Tua Jesu na hopih in thu ngen ni. Thu ngen ni, thu ngen ni. Tua Jesu na hopih in na lunggulhna peuhpeuh na ko in. Tua Jesu kiangah na vangik na nga in. Tua Jesu na holimpih in. Na nuntakna na lamdang hong bawl ding hi. Na nuntakna na lamdang hong bawl ding hi. Halleluiah. A nuntakna nangawn hong pia ngampa in a dang na khempeuh hong pia ding hi. Halleluiah. A nunna nangawn hong pia ngampa in a dangte it lo hi. Na kisapna zong na ngen in. Na lunggulhnate na ngen in. Halleluiah. Halleluiah. Gloria. Halleluiah. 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 Amen. I Topa na hopih in, i Topa na hopih in. Na lunggulhnate na ko in, na lungkhamnate na ko in, na haksatnate na ko in. Jesu in a nunna nangawn hong pia ngam hi. A dang nate hong pia lai ding hi. Oh, gloria. Halleluiah, gloria. Halleluiah, gloria. Oh, halleluiah, gloria. Halleluiah, gloria. Oh, halleluiah, gloria. Halleluiah, gloria. Halleluiah, gloria. Oh, halleluiah, gloria. Halleluiah, gloria. Oh, Amen. Halleluiah. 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 Oh, halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tua sisan hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua sisan ahi ka kisat theihna pen. Oh, Calvary Cross. Calvary Cross. Amen. Oh, kei a ding, oh, kei a ding, oh, ka damna tua sisan hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Topa lungdam ung. Amen. Tunin kote lakah na kha nong buak manin ka lung uh dam. Amen. Praise the Lord. Oh, nangma hong sih ni ka phawk kik uh hi Topa. Ka nuntakna luite uh zong ka phawk kik uh hi Topa. Ka Kawlgam nuntaknate uh zong ka phawk kik uh hi. Oh, bang ciang hi leltak ka hi uh hiam cihte zong ka phawk kik uh hi Topa. Oh, hih ciang dong nong tut manin nangma tungah lungdamna kong ko uh hi. Amen. Calvary singlamteh pana nong piak thuphate lian lua ahih manin nangma tungah lungdamna kong ko uh hi. Leitung nopsakna zalennate sang nang kong deih zaw uh hi. Nangmah kong teel zaw uh hi Topa. Na tate khensatna thupha pia ta in. Halleluiah. Halleluiah. Kong deih hi, nang kong deih hi, nang kong deih tawntung hi. Amen. Kong deih tawntung. Thupha hong pia in Topa aw, na lunggulhna na ngen thei hi. Amen. Nang kong zuan hi. Amen. Nang kong deih tawntung hi. Nang kong deih tawntung. Migi ka to, na mawhna maisak dingin Jesu migi lua hi. Na mawhna maisak dingin Jesu migi hi. Lungnopna hong pia thei. Nopna hong pia thei. A dang om lo. A dang om lo. Kong deih hi, nang kong deih hi. Kong deih hi, nang kong deih hi. Nang kong deih tawntung hi. Amen. Nang kong deih tawntung. Thupha hong pia in Topa aw, na lunggulhna na ngen thei hi. Amen. Nang kong zuan hi. Nang kong deih tawntung hi. Nang kong deih tawntung hi. Naitak kei kiang. Amen. Ze-etna in hong zo lo, nungtolh nawn lo ding. Amen. Amen. Nang nong nai ciang. Amen. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Kong deih hi, nang kong deih hi. Amen. Nang kong deih. Nang kong deih tawntung hi. Halleluiah. Kong deih tawntung. Thupha hong pia in Topa aw. Topa nang thupha hong pia ding hi. Nang kong zuan hi. Nang kong deih tawntung hi. Amen. Na dang khempeuh sangin nuam leng dah leng. Amen. Nuntakna in man nei kei. Jesu loin na nuntakna a mawkna hi. Nang hong tan leng. Amen. Oh, kong deih hi, nang kong deih hi. Nang kong deih tawntung hi. Halleluiah. Oh, thupha hong pia in Topa aw. Amen. Kong deih tawntung hi. Amen. Hong thuhilh in. Amen. Nong khapsa a phate na ngah ding thupha tampi tak om lai hi. Hong ngahsak in. Amen. Halleluiah. Oh, kong deih hi, nang kong deih hi. Nang kong deih tawntung hi. Amen. Thupha hong pia in Topa aw. Amen. Nang kong deih tawntung hi. Siang pen Pa aw. Amen. Nang a tak hong hi ning. Jesu a dingin khensat ding. Tapa pha aw. Aw Jesu nang a hi ta ning ci-in. Kong deih hi, nang kong deih hi. Amen. Nang kong deih tawntung hi. Thupha hong pia in Topa aw. Amen. Nang kong zuan hi. Kong deih hi, nang kong deih hi. Amen. Nang kong deih tawntung hi. Thupha hong pia in Topa aw. I tawpna in a ken thungetna nei ning.